السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma, suytma iɛizzen, iɛeccan-nneɣ, imḍeffan-nneɣ. Ssitimeɣ zzay-wem ad tpartajam llayf-a. D amezwaru, bac ad nessiweḍ tabrat teqriban n 1000 n yiwdan. Aqa-neɣ danita, mic twaram, wanayi, deg ijjen ddcar qqaren-as Sidi Salem. U zdat-i ddcar iǧa meɛruf s Igunaf. Aytma suytma iɛizzen, lmecruɛ n Marchica, mic twaram, Aṭalayun aqa-t jihet-nneɣ, deg uɛrur-inu. Ires-nneɣ ad issiwer tidet. U kur ijjen ɣas lḥeqq-nnes di lḥayat. Iwdan-a, mic ɣa tesrem, ca n leḥwayej ɛemmas wa hen-tesrim. Ssawaren ires-nneɣ, u zedɣen danita 30 sna, walakin wa ɣasen ni aman ni tifawt. Wayta d ij lickal yemɣar, g ij wemcan qqaren-as ccin n Nnaḍur. Yiwet s imeḍran, ɣasen aṭas iḥenjan d imeẓyanen qqan di lmadaris. Neccin ggwar ntegg isuraf bi annahu tessnem nɛic ij lfetra n kuruna. Iḥenjan ɣrin ɛan buɛd. Idan iwdan-a, niɣ iḥenjan-a, akid bi annahu 100 di 100 wa ɣrin ca, wa tebɛen ca ddurus-nsen, wa ɣasen bu tifawt. Mazal ɛad tɛicen di ccmeɛ, u mazal ɛad wa ɣasen bu waman i ɣa swen. U ntɛic g 2022. Wayta d ij lickal yemɣar, ad ssiwḍeɣ tabrat-nsen bac tuṣel lbriya للسلطات الإقليمية. U nehder bilisan dyal ddarija. U nfehmu cnu ka nqulu. الرسالة الإعلامية nweṣṣel lhedra d nnas lli kayɛaniw. الطريقة باش بناو ولا كيفاش بناو، هادي يبقى حل ويبقى إشكال ديال المجالس المتعاقبة ديال جماعة الناظور. كنتواجدوا في منطقة اللي هي حضارية. مارتشيكا وما أدراك ما مارتشيكا. إيكوناف وما أدراك ما إيكوناف. والمنطقة قريبة جدا من عمالة إقليم الناظور ومن جماعة إقليم الناظور. هنا كنتساءل، هاد الناس هادو غنوصل لكم وهما غيهضروا، لأنه باش تهضر صعيب بزاف بكل أمانة. تبعوا معايا ونشوفوا. السلام عليكم. Ad bdiɣ zzay-m liannahu cem d tamɣart, yemken ad ay-tessiwred ktar min yeɛna lmuckil-nnem d lmuckil n yiwdan-a, mecḥal ay zedɣen abeɛda. Ana necc qa ssawareɣ da x yiwdan marra. Teqqsen-ayi aṭas yiwdan, wa d ay-teqqes lḥir x ixef-inu, wa ay-teqqes lḥir marra x imselmen-nneɣ. Iḥenjan am winu, tuɣa kuruna, yak. Qqaren-asen ad tɣamem x lbuɛd. Mani ɣa sarjan tilifunat? Mani ɣa yafen nihni min di ɣa ɣan, min di ɣa ssiwren, min di walu. Yeɛni tɛicen msakin mecnaw l'amana, tfehmed? Ma yeǧǧa ca n ijjen xuy tɛic am winu, surif, xza, xza. Surif n ubrid, ɣasen tfawt, ɣasen aman, neccin am winu ntɛic danitati, la aman, la tfawt, la abrid. Nteffeɣ am ssaɛa 6 niɣ 7 uɛecci, nta f ṭṭram, werǧin mara yeggus bnadem, ulac di tiṭṭawin wa twirid min yeɛna. Tfehmed? Wac min d ɣa iniɣ? Ntḥeṭṭa zeɛma zzaysen, ad aneɣ d-xzan, g wudem n Sidi Ṛebbi. G wudem n Sidi Ṛebbi, mara ad asen liman g wul, akineɣ bedden, ax-aneɣ sɣuyen, akineɣ ggen lmejhud-nsen, ad aneɣ ggen da neccin tfawt, ad aneɣ ggen am yaman. Cḥal seg wami da tzedɣed, mara xseɣ a cem-steqsiɣ cem, u siwer-ay cwayt x ddcar-a, mermi yebna, qa necc d mmi-s n Nnaḍur, tsemma awel merra tgaḥ. Ddcar-a qeccu drinin, yeggwad i 30 ɛam. Yak. Neccin qa da iwdan n 10 snin, n 16 sna, wina. Necc 5 snin, yalla 5 snin seg wami da. Melleɣ a mmi lḥayat. Wah. Wellah ila melleɣ lḥayat. Min d ɣa iniɣ? Tarwa-inu, qqan-as mant lḥayat mebla tfawt, mebla aman. Tfehmed? Subḥan Llah. Iwa ma, lmuhim, ggeɣ ixef-nnes deg umcan-nneɣ. Wanita ad ggeɣ ixef-inu deg umcan-nnem, danita sen-iniɣ i lmes'ulin i ɣaneɣ, lmajalis-nni i ssinni yekkin. Ɣer lbaladiya. Wa d aneɣ tejjin ur anadef ɣar ṛṛayes ad nesɣuy. Tfehmed, aqc-a ǧina ɣer ṣṣbeḥ nuḥ ɣasen. Wah. Imenɛay-d ijjen, yenna iruḥ a lalla-inu, aqa nexzar mamec ɣa negg, aqa wellah ḥama negga, wellah ḥama negga, isqebḍ-aneɣ dak ṭṭewwaf. Bac ad yesli yenneɣni, bac dɣi ad qdan ḥaǧa ad ffɣen. Qa wa d ac-isewweq, qa. Tfehmed? Wa mayemmi am-nniɣ, Mayemmi? Zi 8 armi d 1, neccin nbedd dinni, netraja nnumru ad yaweḍ, rami nudef la natija. Ad ẓareɣ l'ustad tamɣart-a. شنو الأخت ديالي، شنو المشكل ديالكم؟ المشكل ديالنا ما عندنا لا ما لا ضو، الدراري تيمشيو يقراو نهار الشتا ونهار الغيث، ما تدوش كاع لهنايا. حنا تنقول نتوما منسيين، نتوما حدا القبور ميتين، نتوما ميتين منسيين، حنا منسيين. عمرنا حنايا ما داروا لنا شي حاجة زينة، مولا 20 عام ولا 12 عام ولا 16 عام، حنا كنطالبوا غير الماء والضو صافي، ما بغينا منهم والو. هادشي اللي كنطالبوا. Min di ɣa tinit cek? Melmi traḥed ɣer lmedrasa, tafed mays ɣa tekked? Ttafeɣ manis ad kkeɣ, walakin wa ɣaneɣ la ma la ḍu la walu. Ntekk s tcumɛet wa. Ira mi tuɣa teqqam, ɛafakum, mi tuɣa teqqam ɛan buɛd zi lmedrasa, tuɣa, yeɛni, kenniw tebbaɛem ddurus-nwem, niɣ? Tuɣa yetbeɛ qaɛ. Walu. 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 Ɣir ma netcharji التليفون. Min di teqqad, minu, min di? Qism السادس. Muckil imɣar, yak? U ɣa ṣṣbeḥ xmi tekkarid itiri walu tfawt, yeɛni, xuṣuṣan amcan-a xa twariɣ iqzinen. Iqzinen, kulci. Ceffara, kulci. Min di ɣa tarnid cek d ameẓyan? Zeɛma ɛla ḥsab lmedrasa, necc ḥmi ntraḥ neqqar, twari ɛla ḥsab ǧǧaɛ, aṭas n ḥmi ntraḥ ɣer qism, u twari l'ustad iqqar-aneɣ zeɛma aṭas netwessax ɣer aqsam d win ɛla ḥsab ǧǧaɛ, twar netwessax, ku nhar ruḍen-aneɣ s ǧǧaɛ, ɛawtani ḥmi ntekkar twar mɛa ɛemr n ccta, ḥmi ntekkar ɛla ḥsab twari lɣuyum walu d wina, nettagd-aneɣ zeɛma nraḥ ɣer lmedrasa ɛla ḥsab iqzinen d Iṭram, teqqam di taddart-nwem? Walu, necc nexs ncharja tilifun min zi ɣa ntebbeɛ ddurus-nneɣ d wina walu. Yeɛni walu nexs ncharja tilifun, ɣaɣ tilifun, walakin ma ɛend ma xseɣ ncharja, ma ntebbeɛ ddurus-nneɣ mi xiqqar d wina d walu. لا حول ولا قوة إلا. Min di ɣa tarnid cek? شنو غتقول لي؟ فاش كتقرا؟ السادس. قسم السادس، كتقرا في السادس. والو. والو الضو، والو الماء. التليفون ها هو، التليفون ما عندي حتى باش نشارجي. الطريق والو كذا. مشكل. الطريق والو، الضو والو. كتعطينا الدروس ما كنصيبوش. كتعطي لينا أستاذة الدروس وداك الشيء، التليفون غير باش تدخل تعرف داك سميتو الحساب كي كيتمشى وداك الشيء والو. إذن يا إخواني يا أخواتي، يا إثما سويثما، mayemmi i ḍṭerreɣ annahu ad awem-d-ksiɣ ccahadat n iḥenjan imeẓyanen. Mara tuɣa nɛic ij n lqiṣṣa qqan-as Rayan. Aɣari darreɣ bac tsemma akiwem-ssiwreɣ belwaḍiḥ u ntwejjeh lilmu'assasat u ntwejjeh lhad lmajalis lmuntaxaba. Ra nnas lli darukum f dik lblaṣa ra huma had nnas hadu. Tani ḥaja huwa annahu ila kayn Rayan f Ceccawen u lwalid dyalu ḥfer ṣṣunda bac annahu yejbed lma, ra kanqulu likum bi annahu ra f minṭaqa ḥaḍariya u qrib lmecruɛ lmalaki, mecruɛ Martchika. Wa ma adraka mecruɛ Martchika, lli lbinaya temma kaddir 300 lmelyun d ṣṣantim. U qbalat faqaṭ 2000 mitr ɛla ɛamalat Nnaḍur u majlis jamaɛat Nnaḍur, kayn had lḥay hada. Ma ɛendhum la ma u ma ɛendhum la ḍu. U l'aṭfal dyalhum, ttalamiḍ dyalhum lmutamadrisin, mazal ɛaycin f lɣiṣ. U mazal ɛaycin f lhemm annahu txaf ɛlih l'umm dyalu bac imci i lmedrasa. Neqqar-awem s yires n tmaziɣt. Qa tusid tiwɣas, u ataḍekkar bi annahu mani yewqeɛ maɛrakat Badr bimafhumiha lintixabi, qa d wa d amcan. Mani mmenɣen u mani tecci Mayawiya, ay ccuma Ṛebbi yexsan. Mani i temmenɣem ayenni znuzan ixef-nsen u tnayen laḥzab iǧǧa meɛrufin u nhar-a qa tqudan lḥukuma, d wa d amcan i di temmenɣem. U nhar-a iwdan-a kcim-asen lwuɛud. Fin ra dak ssiyid lli kan kayhḍer? Dak ssiyid mbɣac ihḍer. Bittali yemken wenni ɛawdi, wallahu aɛlam, izzenz parti d aqbar. Inni znuzan parti da tiqseḥ di ɣaneɣ danita. Iqseḥ ṛṛay. U bittali neqqar-asen i aytmatneɣ, qa ḥcuma. Min di ɣa tarnid a yemma-inu awar, min di ɣa tarnid? Acu ɣa iniɣ a mmi, awar ihenni-d seg. Allah yerḥem lwalidin, ad aneɣ d-xzan mamec xzan marra zi lɛalam ikmer, mamec kisen bedden, mamec xasen dafɛen, ad dafɛen ura xsen. Mara nnin-awem ad tsewwam lweḍɛiyya, yemken ad awem-inin qa tebnam bra rruxṣa. Lɛecwa'i, lɛecwa'iyya. Mi teɛna taqaɛ ɛemmi, taqaɛ yebnan ɛecwa'iyya, ɣasen aman, ɣasen tfawt, ɣasen abrid, ɣasen lwaḍ lḥar, ɣasen kulci. Neccin zeɛma mefruzin, illa neccin yebnan, yeɛni. Yemken ad awem-inin ad tgem teswiyat lweḍɛiyya, ad txeddem. Cnu ɣa tzidi Liyal? لا، كلشي بنا بلا عشوائي. ودا كاين الضو، كاين الماء، كيجيو غير العشوائي إلا هاد البلاصة. عشوائي. ماشي كبار السلطة، ما كاينش العشوائية. ما كاينش عشوائية. واش اللي دخل ولادو ينقذهم من الكرا ومن الضيق ومن العذاب باش يحسن الوضعية ديالهم عشوائي؟ يعني كاين الأعوان د السلطة في خبارهم هادشي كلشي. في خبار السلطة، في خبارها، رئيس مجلس البلدي في خبارهم كلشي، المجالس اللي مشات قبل في خبارها كلشي. كل خطرة يقول لك حكا رئيس مجلس البلدي اختل الميزانية، كل خطرة يجيبوا لك تبرير، ما كاين حتى شي حاجة. واخا تمشي تدق الأبواب ديالهم ما كاينش اللي يعطيك شي حاجة. هاد الملف ديالنا ما عرفناش واش كاين شي وحدين تيدقوا علينا تما كاينة، ما فهمنا والو. أنا عييت، أنا عييت، أنا عييت، أنا مليت. والمقدم د السلطة كيجي هنا راسو، كلشي في راسهم. يعني ملي كانوا كيبنيو الناس. بالله الناس هنا بلا ضو، تيقول خصك poste. واش عباد الله غادي دير poste فين عندها ميزانية؟ يلاه مكافية مع المعيشة، نهار تخدم ونهار ما تخدمش. شنو كاين؟ الإنسان راه تيتقاتل باش يدير واحد البيت، تينقذ والديه من الكرا، من الفقر، بزاف ديال الأمور. واخا تعيا ما تنقذ راسك من الفقر، مازال في الفقر. تخدم ليل ونهار، مازال في الفقر. شنو غدير؟ يلا، شنو غادي دير؟ حنا شنو طالب منهم؟ يساندونا، وخوتنا المغاربة يعاونونا بال partage باش توصل للمسؤولين، ماشي مسؤولين هنايا، مسؤولين في الرباط. فهمتيني ولا لا؟ وتوصل لجلالة الملك نصره الله باش يتدخل تدخل عاجل، عاجل، لأن الساكنة راه مدمرة. كاين اللي عنده 20 عام، كاين اللي عنده 30 عام. أنا هو التالي عندي هنا 16 عام، دوزت ثلاثة ديال المرشحين هنا، كلهم وعود كاذبة، ما كاين حتى شي حاجة. وقنوات، قنوات ديال الصرف الصحي اللي كان سبقوا جاو عندنا هنا، كلهم تيصوروا معنا، وفي التالي تينقصوا لك الكلام ديالك، تيوصلوش الكلام الصحيح. مزيان، مزيان هادشي تهضروا. علاش أنا هربت؟ وشكون اللي خلاني باش نهرب، نهضر دابا؟ هي الحرقة. أنا عييت أنا ما نهرب، عييت ما ندرق من الكاميرا، عييت، ولكن راه هادشي بزاف. راه الدمار الشامل هذا. فهمتيني؟ هذا الدمار الشامل. راه غير واحد رئيس عنده الفلوس، راه يجي شحال خصهم هنا، هنا، هنا شحال؟ 15 مليون. وفي الانتخابات راه كانوا كيجيو عندكم، شنو كانوا كيقولوا؟ رجا الله يرحم الوالدين، شا تسيور، رجا. زيد، سيور. تيقول لك غادي ترشحوا معنا ولا طلعنا غنوقفوا معاكم، ما طلعناش ما نوقفوش معاكم. واش أنا نقدر أنا نعطي لبنادم وما فيهش الثقة واش يطلع ولا ما يطلعش، نعطيه الصوت ديالي؟ ما نعطيه الصوت ديالي، لأنه وعود كاذبة. ولا طلعت، كيفاش ولا طلعتي؟ فين غطلع؟ غطلع السلوم، غطلع السلوم على ظهري. شنو؟ غطلع السلوم على ظهري أنا. ممتاز. مين غا تعني؟ مين تخسا تعني؟ وقت نترشح نبدا كيس نشكي ندير عمر سيكن تورا وسندغا نغنى تنانا تور التامين تخسم. أكيو من بد دمو تقني عبد ما كاين غش تقني. رومي كيس نبد الشيع مو سيكن تورا قش تحت حين دير. قش تحت حين دير السوسي. سيكن تورا الشيع مو سيكن تورا وين نبدا كيس. نقش كاين غير في الدورة دي الجن خو. قش من غير هذين. مزيان. إذن دوا ذا ورشاني شتنا تاني، مي تخسا تاني، شنو غتزيدي لينا؟ كتقراي؟ فاش كتقراي؟ عندي cinquième هاد العام. Cinquième année. وبالتالي راكي في أقسام البكالوريا، تبارك الله عليك، إن شاء الله تنجحي. كاين البنات هنا في هاد الدوار هادو كيقراو معاك في نفس المستوى البكالوريا؟ كاينين كيقراو في مستويات اخرين، ماشي يعني في نفس المستوى. هضري لي، شنو اش من مستوى كاين؟ كاين اعدادي، ابتدائي. يعني الابتدائي اللي كيعانيو بزاف ديال الدراري الصغار، كيكونوا الشتاوات الحفاري في الارض، كيقدوش كيمشيو. انا كنت خصني ندير الدروس، كيعطيونا شي تحاضير صعابين، كنهبط حتى لولاد بوطيب على رجليا باش ندير باش نمشي عند عمتها تدير تشارجي التليفون. باش ندير هذوك التحاضير، يعني كون كان الضو هذا ندير في دارنا احسن، ماشي عاد نحتاج نهبط حتى لتحت. ايوا يعني الصعوبات كاينين بزاف، بلا ضو بلا ما. شنو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. إذن هذا هو ميد غا ثاني تشكابو عشمة. ما نديرش غير نروح نسند غير خصمونا خصي خارقن هرشنا نغينا ما كاين غير خارقن. وني غير من عشر الكواسي قيتعمر جيبي تكتا. كان هاري قال شق غش غش والو. ام الزبيحري، ام الرحموني، Am uḥullic, am uzeggwaɣ. Arras n baba-s n dict ɣa iceffan d ixarriqen. Aqc min zi daɣ-nɣin a uma. Llah yejɛel baraka, llah ixelli. Cxa tɛeṣṣbeɣ dɣiya. Yemken ad hedreɣ ci lḥaja. Inna-d awar nec, Allah yerḥem lwalidin, Allah yerḥem lwalidin. Idan ad iniɣ ij n wawar, cek ad tessiwred tin ca n wawar. Iwa. Idan min ɣa iniɣ i aytma suytma iɛizzen, nec ssakwaḍeɣ-d tabrat n yiwdan-a, nihni qa ssawaren s lḥurqa. Amma lixtiṣaṣat n ssulṭa ra meɛrufin, ولابد من فتح تحقيق، أنا كنقول لابد زي فتح ij n تحقيق عميق جدا باش أولا a nessen min ɛnan أعوان السلطة إذا i di lminṭaqa-ya, ta d tamezwarut. ثاني حاجة نشوفو يعني القائد المسؤول x ddcara. متعاقبون mamec tuɣa rebni-nsen. Wis tlata, مجلس جماعة الناظور بمجالسه ca qa yeksi ljaza-nnes, ca ɛad ad yeksi ljaza-nnes, والقادم ssneɣ ad yiri akfas wa akfas. Walakin tɣiman iwdan-a, ɣasen ij n lḥeqq di lḥayat. Mazal ɛad ixeṣṣ-asen waman, ixeṣṣ-asen tfawt. Neccin qa nessawar s yirs s ipubriten. والنبي عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وللأسف الشديد، أنا nec d mmi-s n Nnaḍur, أول مرة tqeɛɛdeɣ-d ɣa umcan-a, tṣedmeɣ. Tṣedmeɣ. بكل أمانة tṣedmeɣ. Hna ura d ijjen zzay-neɣ ma yeḥdaj العشوائية. Nuḥer s العشوائية. Walakin neqqar-as neccin pauvre لا يلام. السلام عليكم.